Ama suwa ama llulla maqillamata llaqtanchikpi awqankichkan wawqillaykuna paykuna chaykamchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan wawqichallaykuna panichallaykuna kunan riki kachkanchik ya chunka punchaw diciembre killa punchawkuna purawlla illaykullachkan chaynaqa willakuykunawanña wawqillaykuna paykuna punta qallaytaqa taytanchikpa sutinpi llapaykichikta rimakuykullaychik chaynaqa chay willakuy willakuy wawqichallay panichallay kunan punchawpaq riki anunciaykurqaku movilización del sector transporte Lima llaqtapi wawqichallaykuna panichallaykuna kay willakuyninchikkunaman hina riki manam chay delincuentes, chay asesinos, chay sicariato, choferkuna baleaq, cobradorkuna baleaq, carrokuna kañaq, manam susigachkanchu wawqillaykuna panikuna, manam susiganchu, astawanqa hinallam siguichkan riki Lima lawpi, como siguichkan hinalla, hinaptinqa wawqillaykuna paykuna mana riki solucionakunchu kay asunto. Como mana solucionakunchu, hinaptin riki transporte movilizakuykunku riki kunan riki wawqillaykuna pallaykuna y según kay qhawasqanchikmi hina después kay movilizakuykunku transportistakuna mana chay llapachanchu, mana 100%chu sirve, pero ichaqa un grupo riki wawqillaykuna pallaykuna incluso avenida Abancay nisqanpi riki puririrqaku wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna luchachkanku chay extorsionador nisqankunapa contranpi riki wawqichalay panichalay. Chaynaqa kay centro de Lima nisqan lawman chayaykullanku chaypi riki paykuna chay movilización nisqanta ninku pero kunan punchawta wawqillaykuna pallaykuna yachananchik Día de los Derechos Humanos nisqan rikaw. Como Día de los Derechos Humanos paykuna aprovechaykunku ñuqanchikpa derechos humanonchismi riki kay hawka llamk'akuyninchik mana pipas maypas wañuchiwayninchik o asaltawayninchik o qullqinchik kitawayninchik nispa riki aprovechaykunku kay kay hatun yuyaymanariy punchawta wawqillaykuna pallaykuna. Arí, kunan punchaw Día de los Derechos Humanos nisqa, chaymanta rimarisunchik kay partita tukuykuspanchik. Hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna kay maykunapim puririrqaku Lima llaqtapi, Plaza 2 de Mayo, chaymanta Plaza San Martín, Avenida Abancay, Congresoman riki, chayñataq riki chaypi plantonta riki rurallanmanku karqa rikaw. Entonces kaqaya rikaw vicepresidente de Alianza Nacional Transportistas Julio Campos pay riki nin ari kay martes punchaw riki kay hatun movilización ruraykunku kay gobiernota rechazaspanku kay politicankunata rechazaspanku nispataq riki wawqillaykuna paykuna nin riki kikin transportistakuna ukumanta riki tayta Julio Campos porque kay ola de criminalidad nispa ninku llumpayta kay criminalidad riki subirun mirarikurun rikurikurun mana riki Lima llawpichu sino casi a nivel nacional pero Limapi más problema manañam ima runapas Limapi wawqillaykuna pallaykuna chay extorsionador nisqanmanta escapanñachu cualquier momento pitapas maytapas extorsionaykunmanku mana transportistallatachu incluso ama de casa incluso ingenieros incluso construcción civil extorsionadorkunapa qhawasqallan kachkan paganayki chay cupokunata chaykunata paganayki chayllachu sino incluso hasta abogados hasta ima kikin policías manam ni mayqinpas escapanchu incluso congresistas wawqillaykuna extorsionpiqa tarikun pero mana chaynakuna kachkaptinpas kay congreso paykunapa contranpi leyta rurankuchu rikaw astawanqa paykuna pampachaypi paykuna uywakuypi porque paykunapas riki kay extorsionadorkuna hinataqmiki kanku rikaw yaqa ayllupura rikaw leykunata kikinkupa ruwakuykun benefician paykunatapas wawqillaykuna pallaykuna entonces chayrayku riki movilización rurachkanku y ña riki achka kutitaña ruwaykullanku aw pero hinalla siguinqa riki kay hinalla wañuchinakuykuna asaltokuna kaptinqa riki wawqillaykuna panillaykuna chaynaqa riki a través de los colectiveros de la Confederación General Transportistas o Trabajadores del Perú, CGTP, Federación Nacional de Obreros Municipales, Estudiantes Universitarios de Mayores San Marcos y otros sindicatos chaykuna riki participaykurqaku kay hatun movilizacionpi wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki exiginku kay gobiernota riki de una vez ya chay contra sicariato extorsión chayma contranpi riki llamkallachunku riki ama mas kay Perú suyunchik sachakuypi tarikuchunchu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana chay achkalla achkachu riki, sí, pero algunas decenas de transportistas riki puririrqaku Lima lawpi riki, porque achkasu punta movilizacionkunapi karqa porque chaymanta riki kuskanchakurqaku Gamarra o wak sectorkunapas riki, pero kunanqa paykuna riki, pero mana sapallankuchu, chayta estamos hablando, CGTP, Federación de Obreros Municipales, Universitarios de San Marcos y wak sindicatokunapas participarqaku wawqillaykuna pallaykuna kay movilizacionman chaqllukuspanku riki, kay movilización o kay qayachikuyman kuskanchakuspanku. Está pues wawqillaykuna pallaykuna kay kay claro y claro y kay denuncia wawqillaykuna pallaykuna extorsionadorkuna haykata mañan huk empresa transportista. Huamangapi riqsinchik o Vinchos riqsinchik, Vinchos achka empresas transportes como Turismo Vinchos, como Paqcha Turismo, chaynataq riki empresa Niño Bamba, achka empresakuna riki kay Vinchos llaqtanchikman rin y Huanta lawmanpas igual, Yunka lawmanpas, huk lawkunamanpas. Anchayna empresakunata mañanchik ñuqanchik kay llaqtanchikpi taksallami manachiki 30 40papas mankuna movilninku o carronkuna pero Limapiqa riki hatun imakuna 300, 400 o 200 chayna carrokunawanpas llamkanku. Haykatataq mañan kay empresata, por ejemplo, huk ejemplochallapi wawqillaykuna pallaykuna. Kay empresa de transportes Etul, Etul kay qilluchata, kay qillu carrochapi purinchikmi Limaman rispaqa. Kay empresata haykata mañan 50,000 soles, a ver, 50,000 soles huk carropa chaninta wawqillaykuna pallaykuna. Mana kay extorsionqa baratochu, barato kaptinqa chayllataq pagaspan huk chuy kasukachaqmanku pues ya, no, llamkakunayku qhawayku ahí un sol, 2 soles, chayna kaptinqa huk chuy kay quejakuna kanman. Kay 50,000 soles, a ver wawqillaykuna paykuna 50,000 soleswan huk chay modernos autochakunata taxichata ranchaykuwanmi kay 50,000wanqa musuqchata riki. Musuqchata wawqillaykuna paykuna haykataq kachkan autokuna 15,000, 20,000 dólares chaynakunalla riki, 18,000 dólares chaynakuna. Ahora carro hatun kayna buskunaq más ya cuesta riki, pero son 50,000 wawqillaykuna paykuna. 50,000 llamkanankupaq. Ya, hinalla llamkayta munankichik ya, pagayku 50,000ta, ruta San Juan Lurigancho. Hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna kaynakuna pasakuchkan ya. Imaynanpitaq kaymanta rimachkanchik prueba kachkanchu, quizás chayqa llullapas nichkanchik, mana kachkan prueba wawqillaykuna pallaykuna, kaypi kachkan aqay huk papel, aqay huk papel ima nichkantaq kaypi, mana sumaqtachu kay foto tomaykusqaku hapichus achkasqa, vamos a ver tratar de imanitaq bueno, a todos los trabajadores de la empresa la deja acá van a alinear porque este recién empieza. Se le solicita la suma. Aquí dice, se le solicita la suma, que ahora pichkachkan, la suma de 50,000 soles. Han dejado una mina, a ver, kay letrero imachkanta, a ver, han dejado una dinamita, creo que acá en la parte sospechosa del carro. Bueno, a ver, kay número kachkan, ¿no? Kaymanmi, kay cuentamanmi. Yapiamunaykichik nispa, creo, al WhatsApp. No espere y suba otro pasajero y deje al chofer, y deje al chofer muerto. Ya está, número dejanku wawqillaykuna pallaykuna extorsionarkuna chay numeroman contactakuspanku chay pagachikunankupaq. Bueno, mana sumaq claro, clarochatachu kay papelchata ñawinchaykunchik. Este, hapichusqami kasqa rikaw. Bueno, disculpes, pero kaqaya kachkan prueba, papel dejaykunku. Imaynanpitaq kay papel rikurirun según willakusqankuman hina wawqillaykuna pallaykuna huk runa siqasqa kay sector Mariátegui nisqanpi avenida Mariátegui chayqa kachkan kay Canto Grande sutiña wawqillaykuna pallaykuna de San Juan de Urigancho. Chayman riki huk runa como pasajero, como cualquier pasajero, ima pasajerokuna controlachkanqam suwam kanki, qamqa manam riqsikichu, pasajero sube nomás ima imayna rikchaq runapas. Pasajero hinalla subisqa carroman hinaspa chay cartachata dejaykun y dejaykusqataq chaypi huk granadatapas huk explosiva, explosivo nisqan explosivo nichkan mana exactamente niwanchikchu chu karqa granadachu karqa ima clase explosivoya. Haya chaytapas dejachaykunku pues dejachaykunku premiochata criwanaykikupaq nisparaq. Pasajero hinalla wawqillaykuna pallaykuna siqarqa kay empresaman, kay carroman, kay rutaman y kay avenida Mariátegui San Juan Lurigancho nisqanpi. Y chaypi nichkan riki a los dueños dicha compañía que paguen 50,000 para no ser atacados. Manachum atacanaykuta munankichik, ya, dejachaykuchik 50,000 tayta nuestro número nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Chay chay pasajero subieron hinaspa maykamaychi apachikurqa bajaykuspansi chay papelchata entregaykus señor chofer ahí está, toma tu boleto nisparaq pagan nachantapas chay pasajichantaya pasajichanta pagas bajakuspan chaqaya papelchata dejaykun hinaspam bajakurun wawqillaykuna pallaykuna. Maypiña chayqa chay último paraderopiña wawqillaykuna pallaykuna. Último paradero lawpiña faltachkarqa aschallaña riki ya chaykunanpaq chaypiña bajakurun chaymanqa riki asllaña chay runaqa riki rirqa riki huk iskayllaña chayta aprovechaykun o sapallanñapas quizá chayta aprovechaykurqa kay cartachata entregaykunanpaq wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces chaytapas un explosivo, material explosivo chayta dejasqa último asientopi rika qipapi. Hinaspa nichkantaq manachum cumpliykunki kay pagayta hukaqnikichikpa vidanwanchik ñuqayku pagakurusaqku. Huk mayqinpas mayqin conductor mayqin choferpas rinqa kay ruta San Juan Lurigancho ya qunqaychallatataq balata chaskikurunman nisparaq riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal la amenaza? Kaynatami cobran chay chay extorsionankuna wawqillaykuna pallaykuna. Kaynata ruranku, quizás mana chay cartakunata o chay papelkunata riki qawachiwanchikchu riki wakinqa a través de llamadas telefónicas, wakinqa a través de notas, wakinqa a través de visitas, visitaykunku ya paganaykum tanto. Ya kutimuptiyku qullqi suyachiwanku mana chayqa ya saben nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Mientras mama Boluarte imatapas rurachkanchu. Ari como decreto o decretota ruraykurqa como estado de emergencia San Juan Lurigancho karqa kachkarqa estado de emergencia nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay estado de emergencia rurasqan churasqan wawqichallay panchallay. A ver, servirukunchu? Nada. Porque servikunman karqa hinaptin huk kaqlla kaq kay cartata ñawinchachkasuwanchik porque mana niswanchu kay cartaqa unayña punta kaqmi, qayna wata kaqmi, qayna killa manam kay carta frescochalla wawqillaykuna pallaykuna. Kaq pasakurun kay punchawkuna mana exactamente niwanchikchu qayna punchawchu qayninpachu pero kay punchawkunallapi kay cartataq chaskiykunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymiki kaynakuna kaptin chay parotapas ruranku chay movilización no han hecho paro, manam parotachu ruranku sino simplemente movilización nin movilización, pero aunque paykuna sutinchanku paro nispa, claro kikinkuchik paraykurqaku pero en realidad movilizacionllata ruranku paro nispaqa riki yachanchikña kay Huamangapi imaynataq paro, paroqa riki manam hasta taxistakuna mototaxistakuna lluqsinantapas dejanchu total miki kay Huamanga llaqtapi Huantapipas paruspaqa parunku. Pero Limapiqa mana chaychu simplemente movilización, pero aunque paro sutiyuq paykunachiki transportenkuta sayaykachirqaku mana llamkarqakuchu kay movilización ruwanankupaq riki chay chay wawqillaykuna pallaykuna kay kay partemanta riki willakuy aytapas no. hasta cartakunatapas chaskillanku. A ver, chaymanta imanchikantaq, a ver. Contra obra de construcción, mana kay extorsión wawqillaykuna pallaykuna kay transportistakunallapaqchu. Empresa de transporte público mana chayllachu único kay víctimas kay San Juan Lurigancho riq huk law riqkuna mana paykunachu víctima kanku. Ah, chaqayriki huk artefacto explosivo nisqan tuqyarachin huk obra de construcción, chay seguramente chay obra de construcción mañakurqaku igual este nata qullqita rikaw chay cupo nisqanta. Y mana kasurqaku chaytapas explosivo dejaykullanku wawqillaykuna pallaykuna. Maypi chay pasarqura? Kay avenida 4, a ver, cuadra 4 de avenida El Sol, Lima lawpi rikaw. Chaypitaq cámara seguridad kachkan rikaw, chaypis riki huk carro, yana carro pasasqa rikaw, pasachkastin riki chay granadata wischuykullarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Granada tipo piña nichkan rikaw. A ver, kaypi nichkan mana riki chay wischuy como carro purichkaqmanta wischuykurqa hinaptinsi chay ukuman wischusqa rikaw chay construcción kasqanman riki, pero ichaqa mana chayarqachu. Chay retroexcavadora chaypis kachkarqataq ladonpi, chaymansi chayarusqa hinaspas botispan riki huk lawpi tuqyarullanman kasqa mana chay ukupichu wawqillaykuna pallaykuna. Pero astawanqa mana riki chay nisunchu ya huk anchurachiptinkum chaypi tukurqa nispa, mana mana astawanqa chaqay punkuta chay ventanakunata chay tuqyasqan lawpi wawqillaykuna pallaykuna chaqay chayta ruwarullasqa rikaw. Entonces estamos ima niswantaq sasachakuy hawanpi riki wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuy hawanpi tarikullachkanchik rikaw. Chaynaqa kaynakuna pasakuchkan Lima llaqtapi y huk lawkunapipas kaypipas chayna pasakunanta hina ruraq hina kachkaranchik kaypipas asu asu kaypipas kay Ayacuchopi chaypipas igual antes choferninchikkunata mana extorsionankuraqchu, pero sí hukpi chay inki ninkuchu, inku nisqan manachu kay maravillaspi wañurachinku chay extorsionadorkuna, chaypis ancha rimay karqa. Ya huk lawkunapipas extorsionadorkuna. Bueno, wawqichallaykuna panchalaykuna más rimari más rimari kay programallanchikpi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna más rimari más rimari kay programallanchikpi Congreso nichkan rikaw kay transportita como kay parokuna kachkan hinaspa nichkan riki chay transporte de Lima y Callao en crisis chayta emergenciaman churasunchik. Bueno, no sé kay congresistanchikkunata imach pasan, chaytapas la mama congresista Patricia Juárez nin rikaw. Estado de emergencia de transportita ruwasunchik. Así que mama Patricia Juárezpa mañakuynin quizás Limapiqa transportistakuna yaykuykunqaku estado de emergenciaman. Porque chaynata wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki kaypi ñawinchachkanchik rikaw rimasqankuta. umanku kanchu wawqichalay panchalay. Imaynam chayqa kay congresistakunapa mana uman kanqachuqa. Mana ñutquyuq tikranpakunata paykunaqa proponinku. Estado de emergenciata transportita. Hinaspaqa estado de emergenciata transporte churaykuspa imatataq ruranqa. ¿Ah? Imataq pasakunqa? Presupuesto kachkanchu? Tukuy qawarina wawqillaykuna cumplinapaq hinachu? Facilchu? Pero Congreso wawqillaykuna paykuna no sé imachus pasanpas. Wawqillaykuna pallaykuna kay estado de emergencia transportista ruraykuptinku solucionakurun porque kay asunto de sicariato, cobro cuotas, runa wañuchi, runa asaltay, chaykunaqa hinallam siguinqa. Ah, wawqichalay panichalay. Kayna no, kay tema de inseguridad ciudadana wawqillaykuna pallaykuna es a nivel global. ¿Ah? Mana transportistallatachu afectachkan, hinaptinqa imaynanpi transportellata estado de emergenciaman haykuyta munachkanku. Porque wawqichalay panichalay, kay crisis nisqanqa manam transporte ukullapichu. Hinaptinqa como transportita riki kay estado de emergenciaman Lima Callao churaykunqaku, también estado de emergenciamanchu churanqaku a los a fabricante de gamarra, a los CGTP, a los, por ejemplo, estudiantes, estudiantekuna universidadkuna wañuchkanmi kay sicariatowanqa. Chayqa wawqillaykuna pallaykuna. O sapa sectortachu kayna estado de emergenciaman churanqaku, estado de emergencia los de Gamarra, estado de emergencia los de y está. Una foto de recuerdo del de mama Patricia Juárez, Aquí internet ya fotokuna kachkan. Solo nisunchik wawqichay panchalay. Mana riki. Paykuna piensachkanku chiqaptapuni hatun umankuwanchu, no taksa ñutquchankuwan piensachkanku. Entonces, ya, nisunchik ya, a ver, mayqin grupotaq, a ver, libre kay extorsionadormanta. Restaurantes, tiendas, claro kay pata patan tiendakunapiqa no hay plata, mejor vamos a hacer coimas en gente, runakunapa necesidadninta riki qhawarinanchik. Chay pasakuchu wawqillaykuna, así que kay constanchikuna necesita iluminación. Iluminación de lo alto, de lo bajo, maylawmantapas. Bien, entonces yachaykunchik wawqillaykuna pallaykuna imaynan chay tema de extorsión rika. Y kay estado de emergencia igual. A veces hacer sueño wawqillaykuna pallaykuna porque el Congreso ya no tiene cerebro ya creo. Mana qhawarinchu. Bueno. A ver, kaymanta qhawarispaqa, a ver, kaypi kachkantaq willakuy, kaypi kachkantaq, a ver, joven tariko wawqillaykuna pallaykuna tarillanku, paymi estudiante de la Ingeniería Química de la Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga. pay chinkarurqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Hinaspa ayllukuna maskarqaku riki maypiraq chaypiraq. Pero kaqaykunaqa tarirullanku ayanta riki ingeniero de química unch. Reyder Max Prado Nicolás, 25 años, chayna sutin Reyder Max Prado Nicolás. Pay chinkarqa riki unayña riki chinkarun chinkarun nispa rimarqaku riki familiakunapas. Tapukachakuspanku riqsiqkunapas maskarqaku riki. Pero imam pasarukun? Chay ayallantaña tarirunku. Ayallantaña wañusqata. Iskanchik pay karqa estudiante carrera de ingeniería química San Cristóbal de Huamanga. Ingeniero química kanan karqa riki. Maypi tarirunku ayanta? Kay ruta Pucará. San Juan Bautista lawpi wawqillaykuna panillaykuna. Pucará nin chay ñan illarinapis chaypis tarirunku chay ayanta. Chay pertenece kay distrito San Juan Bautista. Según este ima kaypi según peritos criminalísticos chaynanpataña más claro y claro y kananpaq riki. Ninriki kayqa asesinato kaq manam kikillanchu wañukurqa sino wañurachirqaku. Chaymi chay conclusiones kay wañukuymanta. Es joven, chayllaraq carreranta tukuq, chayllaraq llamkapakuq. Bien. Bien, a ver, kay gobiernomanta rimananchik kachkan, pero deqachaykusunchu kay gobiernota ya, gobierno deqachaykusunchik. Kay derechos humanos nisqanmanta rimachaykusunchik ya, kay paqarinkunaña kay gobiernomanta rimasunchik. Hay varias cositas para conversar. A ver, a ver, listo. Entonces, a ver, día de los kay imagen o simplemente kay cambiar, listo. Nichkarqanchik Día de los Derechos Humanos es 10 de diciembre, kunan punchaw, Día Internacional. Como Día Internacional, vamos a buscar algunas informaciones. Derechos humanos ari chaymi kan huk convención rurasqa rikaw y chayta riki respetana rikaw, lliw respetana. Incluso kay Ayacuchopi ruraykullanku kay Día de los Derechos Humanos nisqanwan, o sea, Día Internacional de los Derechos Humanos nisqanwan, huk muestra fotográfica, el qué color son nuestros muertos nispa fotokunata churay qhawaykachikunku wawqillaykuna panikuna. Más de 50 fallecidos rikaw chay Mama Boluartepa gobiernonpi. Y chaynataq riki wawqillaykuna panikuna kay gobierno qhawachikun riki atiysapa kasqanta rikaw, atiysapa kasqanta. Bien, entonces ahí está, apakuykurqa riki kay hatun fotokuna qhawachikuy, incluso nin rikaw desde 7 de diciembre manta qallarisqaku kay fotokuna qhawachikuyta hasta fin de mes. Entonces, imayna kay killa tukuykama en el Aco Café Cultural Jirón Cusco 328 Huamanga, Ayacucho. Aco Cusco, Aco Café Cultural. Chaypis kay exposición fotográfica kachkan qhawayta munaspaqa. A ver, ima actividadkunataq más pay por tema de derechos humanos. Kay diferentes instituciones nichkanku riki, kay yuyaymanaspanku hinallam llamkasunchik kay derechos humanos nisqanpaq, hinaspataq mana chaywanqa llapa pasaqkuna qunqaruychu riki, sino yuyariy riki, yuyariy tiempo de terrorismopi ayllunchikkuna chinkasqan yuyariy, en fin, ¿no? Colectivo chaykuna kay actividadkunata ruraykarinku. A ver, ¿qué más tenemos? Imakunataq kachkan, incluso hay manifiesto Batalla Ayacucho. Aquí está, tenemos mama mama achka sunkakuchkasqa kay manifiestoqa. Simplemente kayta qaykusunchik. Ahí está, las 1, 2, 3, 4, 5 instituciones, ANFASEP, Derecho, pues. Ah, bien, mana atisunchu kay manifiesto leykuyta achka sunkusqa. Ya, entonces ahí está. Ay, matichay. Pasarocon, vamos a un poco bajar. Mallay, mama. Ruwarullan. Ahora sí. Ahora sí continuamos porque kay mana churakusqa. Nichkanchu wawqillaykuna paniykuna kunan punchaw Día de los Derechos Humanos. Incluso kaypi kachkan manifiesto. Vamos a ver este manifiesto. Kayta ñawinchaykusunchik, a ver. Bien, chayna actividadkunata rikuraykunku suyachkarqanchik audio este manifiesto, pero parece que no tiene audio. Audio. La verdad, Aquí está, a ver, justicia, ¿qué pachamos? Ayacucho. Instituciones que Ah, está, conformamos entonces el manifiesto kachkasqa wawqillaykuna paniykuna. Ah, kaynamanta kay publicaykamusqankumanta. Entonces vamos a ver un poco. A ver. Ajá, a ver. ¿Qué ha pasado? No quiere. Ah, no, ¿cómo estamos haciendo eso? A ver. Ah, ahí está. Ya, con eso. A ver, uyariykusunchik. Buenos días con todos y todas. Hoy, 9 de diciembre del 2024, nos encontramos en Quinua las instituciones que conformamos el Movimiento Ciudadano de Derechos Humanos de Ayacucho para pronunciarnos con el siguiente manifiesto en el marco del Bicentenario de la Batalla de Ayacucho. Manifiesto. Bicentenario por la Memoria y Resistencia. El Movimiento Ciudadano de Derechos Humanos de Ayacucho, colectivo de voluntades diversas, comprometidas con el desarrollo regional y nacional, fundamentado en la promoción y defensa de la memoria integral, la verdad, justicia y respeto irrestricto de los derechos fundamentales, ante la conmemoración del bicentenario de la Batalla de Ayacucho y en el marco del 76 aniversario de la Declaración Universal de los Derechos Humanos, fechas que se celebran en un contexto nacional de arremetida y debilitamiento de la democracia, nos manifestamos en los siguientes términos. Desde hace 200 años, lo acontecido en las pampas de Ayacucho se conmemora reivindicando la valentía, dignidad y sueños de independencia que iniciaron Túpac Amaru y Micaela Bastidas, a la cual se sumaron numerosos próceres nacionales y locales, miles de hombres y mujeres anónimos de Sudamérica, que lograron consolidarla en las batallas de Junín y Ayacucho. Igualmente, desde 1948, cada 10 de diciembre se conmemora la Declaración Universal de los Derechos Humanos, herramienta ética universal que coadyuvó a construir sociedades democráticas, garantes de los derechos humanos después de la barbarie nazi y la Segunda Guerra Mundial. En nuestro país y región, sin embargo, los esfuerzos por construir estados-nación plenamente democráticas y donde los derechos humanos estuvieran plenamente garantizados y protegidos, tuvieron enormes limitaciones. Un factor central que no coadyuvó a tal propósito fue el estructural racismo y discriminación históricas que desconoce nuestra heterogeneidad social, cultural y ecológicamente diversa. Motivo de orgullo, pero también de tragedia. Esta notable incomprensión de nuestras diversidades por parte de la clase política produjo una serie de desencuentros y espirales de violencias racializadas, como el vivido durante el conflicto armado interno, con cerca de 70.000 víctimas fatales, y la reciente represión y asesinato de 50 peruanos. La ausencia o precaria presencia del Estado en los territorios rurales y amazónicos ha sido otro factor para que las violencias emerjan en nuestros territorios e impidan la construcción de nuestra nación. Así, ello no solo posibilitó el surgimiento del grupo criminal y totalitario como fue Sendero Luminoso, que con una respuesta indiscriminada de las fuerzas del orden cometieron miles de violaciones a los derechos humanos, sino que hoy viene favoreciendo también la aparición y expansión de grupos y economías abiertamente ilegales. El boom económico que fue favorecido por el extractivismo lamentablemente no ayudó a mejorar cualitativamente esta problemática. Es una tragedia que los ingentes ingresos económicos recaudados por la actividad extractiva no se haya traducido en mejorar este desafío, ofreciendo derechos y servicios de calidad a los ciudadanos. La pandemia fue el mejor ejemplo de esa carencia. En el plano político institucional y de la situación de los derechos humanos, lamentamos señalar que también los avances o logros son precarios o incluso hoy están en franco retroceso. La captura de las instituciones, la emisión o promulgación de diversas normas contrarios a los derechos de la mujer, la memoria, la participación política, el medio ambiente, las economías familiares, la comunidad LGTBIQ+, han sido pan de cada día, impulsadas y aprobadas por el actual Congreso y refrendados por el Ejecutivo y los poderes fácticos del país, a la cual tragicómicamente nuestro gobierno regional, el inefable gobernador regional Wilfredo Oscorima, se ha sumado desarrollando y liderando hechos de corrupción y el desarrollo de unos juegos bolivarianos francamente improvisados por la no culminación de las obras. La conmemoración del Bicentenario viene siendo una oportunidad malgastada para evaluar, pero constructivamente lo que hicimos o estamos haciendo mal. También para pensar una apuesta común y de consenso de mediano plazo, pero con apuestas a corto plazo, que permita reafirmar el desarrollo regional, la vigencia, la protección de los derechos humanos y de nuestra democracia. Por ello, invocamos a la ciudadanía ayacuchana y de nuestro país a una resistencia activa y a una reafirmación de la memoria histórica como símbolo que permite entender nuestro presente tan contradictorio, alejado de los valores supremos que hace 200 años guiaron a la lucha por la independencia y la posibilidad de construir una conciencia colectiva traducida en una nación heterogénea que posibilite el bien común y la paz social de todas y todos los ciudadanos. Ayacucho, 9 de diciembre del 2024. Movimiento Ciudadano de los Derechos Humanos de Ayacucho. Por la memoria y Ah, bien, wawqillaykuna paykuna kaypi riki hatun pronunciamientota riki o manifiesto nisqanta riki paykuna chaynata sutinchaykunku, en realidad es pronunciamiento kay sasachakuykunamanta kay Perú suyupi kay mama Boluarte gobierno yaykusqanmanta kay mana kay Ayacuchollapichu sino a nivel nacional kay riki pasakuchkan tukuy rikchaq chay mana allin ruraykuna, ingobernabilidad, delincuencia, sicariato, leykuna tikray, Congreso riki llapas poderes del Estado nisqankunata dueñoyta munachkanku, y tukuy chaykuna riki qhawasqa kachkan wawqillaykuna paykuna yachasqa. Pero aunque chayna kachkaptinpas kay gobierno hinallama chay plannin riki avanzachkan rikaw, principalmente kay Congreso de la República. Y chayqa yachasqa riki wawqillaykuna. Entonces kayta hinalla ñuqanchik qhawarinanchik, yacharinanchik, hinaspanchik riki hamuq eleccionpiqa manaña kayna runakunamanqa wichinanchikñachu, ya. Entonces chayllawan riki tukupaykusunchik kay programallanchikta con este manifiesto de Bicentenario de la Memoria y la Resistencia nisqanpa. Aquí están todas las ONGs, instituciones, kay Ayacuchopi llamk'aqkuna paykuna llamk'achkanku tema de derechos humanos, rikaw. Bien, chaynaqa tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta wawqichallay panichallay.